Marokno or 46 Surma constitution fil khai tongmani theba tinini o jorawo tinini o chongmari jorawo theba au jaga tam ngi जों tini kok thumnai Niresh Tripura bai जों puning bai kringjak abai klaina Niresh nono sekangno thangani mutungo tini o chongmari bo hai khlai je lukurok tong kasang tong gite budlai tong he kaba bo hai khlai kebung murung nukjagoi tong Hambai tabuk ang tabuk bai se tabuk sajora noita bot guru khado bot center Inke orang grande puding kaita kainai, enne tutuli joto no kaham koreng kaina tole tongo. Inke te kaisa problem kaita, abo 31 number boot center, Kamranga, Tangkap SD school. Inke oro 45 minit gomino, EVM machine nosto ngai 45 minit gomoi, borok kisah late kalaita. Inke abo tabuk to kaham no thangai oro bos. Kau salai theta kaham no tabo but cholai tong arbo kaham koreng khaino tau sagora niste kaisa kok mane bisingtei saiman mani mia horogo mungsasuk mukhang sinia khaye borok phaye je kebeng mung ha ka ba kasu mung khana nai mani pheba ok kok le bitu jorate kubuyeng na abo ke gamane bamon sarane area no do inke 50 ta bike yo mukhang sinia Borok bike number obo TR03, TR02, TR01, ini total borok dola distribusinya, o bike rono, o local ni borok, bisingke anggo Salman Kha, kayak apa tahu segera je thane robo kuno kebeng mung to kaya ko. Asing Niresh te kaisa sangna musung mane hinke okok no tabuk tonung ta jaga je ground di foot hai ka ba khai tongo ni khai tong mane bisingte lukuro biang bukhak digi agoi tong mane rong nuk jagai tong ablo nang sai daman abo keto biang bukhak de hinke to je nai mane hinke bodol no ti to angkok salia bumung rok kulia je nok mane to buwaga no thaising no khori tong je borok no sung mane thaising no sabudar bang tong Niresh abai khaino te kaisa sangnani musung mane hinke je Surma constitution kongno tei no je lokoro bud lanjane ni thangi tong ka pheba ning tini phung aisiri siri koitani simi je basa we ning fil khai tong mani soita ni sinem tabo 11 10 baje ang fil khai tong mani tabo ground no tong kwan tabo ke jora kaham inke te kaisa kok tuma tabuk no call phaye report man kha bamon sora wo oro BJP ni bike bahini rok ta ke boro but totally muthai rekha po oro kono but chole liya oro muthai rekha ne tabuk no Salman Kha abo hai Niresh te kaisa sangna musung mani ke tabuk kebeng mung bo political party hai ke ba bo khungkurung rok bisi kebeng ei tong abo sab bahai kerang parti bolte tabu kaisa no tabu kok tuma khana mane hinke to abo BJP ni boro bike bahini po ne khana mane public ni khukti khana mane hinke borok no tabu bud bori ria mothage tonda kha bamon sora elekawo ate hine khanao abo hai klaina belana hambai Niresh nono chingbai je phuningo kereng mani bagai abai klaina khapangni takukte bukuk song jengna rongno tinini o chongmari no tei jengna rongno update to update renai hai ka update to update jeng reibo tongo pheba tini oro chini kokma thumnai Niresh Tripura thingbai phuningo kereng kha abon bagai belaino hambai pheba chini koktuma thumnai aro tongoi tongo kahamtamo hamyatamo jeng abon rongno serai kana phungnani bagai chai tongnai aboni bagai no tini kokma thumnai Niresh Tripura no jenga jaga rohorka rohonani bisingti tabuk jora jeng update to update no roi tongnai jeng tabuk phuning nabai mani yaglo jeng tamo kahamda phai hamida phai jeng abo no phungnani bagai sai chogin nai abo hai khaino noro pulani paithak jora jeng bai kerengdi jeng bai kerengdi tongdi abo ni bagai no jeng no koimung